He pou mātauranga, he pou kapa haka, he pou tōrangapū. Nō te rā nei i whakanuia ai ngā koha nui a Pita Sharples ki te ao Māori, ki te tohu tā, me te aha ko te tikanga whakawahi i a ia i te rā nei, kāre i āta whai atu i ngā tikanga whakawahi tā e mōhiotia ana. Anei rā a Orini Tipene-Leach. Kua whakawāhia hei tā. Ko taku mahi i te whare paremate e ōrite ana ki taku mahi i mua o taku taenga mai ki reira, engari i roto i te paremata he mana, kua mana au. Me uaua te haka ka rangona ki te whare kāwana, e toru i rangona i tēnei rā. E hiki ana tō hiki, e hiki ana tō hiki, ia! Ā, mā hea i tua atu mō tēnei tae ki ngā para o te ao haka. Waimaria mātou e noho ki te taha o Waitākere, Waipareira, he nui ngā whānau Māori e noho i reira, e kaha ana ki te poipoi, ki te whakatū kaupapa Māori pērā i a Aunty June mā, Aunty Letty mā, otirā tōna reanga. He tangata whakataki i ngā take ohu kaimoana, ngā take torangapū, mātauranga, kohanga reo, kura kaupapa. Nā reira, mōku ake whakaaro nei, kua roa ahau e tatari ana mō tēnei o ngā hōnore nui hei uta ki runga i a ia. Ko tā Pita, te tuatoru nō Ngāti Kahungunu, kua whakawhiwhia ki te tohu tā. He mea whai ake i tana huānga i a Tā Jerry Matepārae, tae atu ki a Tā Turi Kara. Ehara nā te Pākehā i tono mai kia riro au, kia whiwhi au i tēnā, tēnei taonga. He Māori. Nā, nā te mea, nā rātou, he tautoko. Mō tōna whānau tata i tae mai i te rā nei, kātahi te kaupapa rerekē. Ngāwari ake te, tō rātou whakanui i te tangata, ai ko tā mātou te haka, te mihi atu, nui ngā mihimihi, a ko tēnei haramai, noho, hoatu te toho, te tohu, katahi ka wehe. Waihoki, ko te tino tohu e kitea nei. Me taku. Me tohu, me o maka. Ae, ae. Ko Pita tonu a Pita. Ae, ko Pita tēnei, ko Pita āpōpō inanahi. Ae, ko au tēnei. Nā, kāre he rerekē. Tika tāu. Te Māori anake i te tokowhitu ka pinea ki te tohu tā kahurangi rānei i tēnei tau. E taute nui ana tēnei rangatira rāua ko tōna ipo a Arapera ki te hoki ki Kahungunu noho ai, whakangā ai. Orini Tipene Leach, Te Karere.